Toma Bru bosong hwndi, toma Chakma bosong hwndi, toma Tripura bosong hwndi. Jotono Tripura hasteo mokol kaiwi no haphaikha salba khorokmani nukjakya raida chaya kwrwi Tripura hasteo haphaiwi document swnamwi o. Media no chwng Council of Tiprasa Hodani torof theke oi je onupreto je kaisa ghotona wng thangmani bini bagwi chwng oro tini nokni bwskango ma phaikha. Mainly wngkha de Dongor TV ni je reporter, tini borom gwnang jwk Samuli Jamatia, Tripura, Chakma, Tripura rokbo Bangladesh ni phai samani bo injustice wngkha, onnai wngkha. Chwng Council of Tiprasa Hodai de tibro ninda khaio. Chwng kha khaio immediately Dongor TV ni borom gwnang Chief Editor Jacob Debbarma bo bono dukho prokash khaito ebong o ghotona delete khaito hinwi chwng kha khaio. Wngya khe bo ekta pura somaj bebostha o nijer moddhe obiswas jonmo wngnani tori wng tongo. Boi o jaga o boi hapnani nai tongo. Ang bini bagwi bono koio, bo bono immediately dukho prokash khaito, khaiwi bono delete khai rwjak. Hambai. Tabuk chini joint convener sanai chini borom gwnang Manoj Debbarma. Hambai, belai kheno kha khammani news chwng tini chini Dongor TV o nukha. Chini ang oro kaisa clarify khaina muchungo, Tripura hwnwi je shobdo use khaimani, onek kheno saimanya je Tripura je chwng je Debbarma hwnjaknai, chwngbo kintu Tripura community no, Tripura ba Tripuri community ni no ongso. Hwnkha hwnkhe o jaga o chwng Debbarma rokbo Bangladesh ni no phaima kwlaio, bini bongni kokni mote hwnkha hwnkhe. Hwnkhe amo bagwino oboni bagwi sudu Tripura rok simi khadu hwnwi uansuknani kwrwi, chwng Debbarma hwnjaknai rokbo chwng khadu kha o je kok kamano twi. Hwnkhe aboni bagwino Dongor TV no ang koinai, nini o kokno ba nini je subordinate je kok saka abono rosai nahadi, tai chini borok rok, chini kungbara rok abono twi je kha khamkha, aboni bagwi norok jodi prokashe nongni channel ni bisingtwi khoma sanya hwnkha hwnkhe chwng chini Council of Tiprasa Hoda twi chini je raida tongo, raida twi chwng nangkha hwnkhe chini chwng bebosta mana hwnwi. Jora bwswk jora tei time rikha je Chief Editor je borokno Jacob Debbarma no bisingtwi. Chwng to hwno joto taratari sombhob obono kokno norok rosawi. Chwng kisisa nukha, bongni channel bisingtwi borok abono fabricated ba AI hwnwi samani. Kintu AI jodi wngwi tongkha hwnkhe, nwng proof khai rwdi je what is AI and what is original. Borokno srai srai khaidi, kunu confuse ta khaidi borokno. Ar tabuk dini borokrok jotono sibo, bobo kwthar, bobo kubui, bobo chengra. Hwnkhe aboni bagwino ang request khaio, chini bisingo tabuk thansani jora, o thansa o misunderstanding toiri ta khaidi. Hwnkhe abo norok bo jotono slip of tongue phano wngwi mano, chini mukhyamantri ni se slip of tongue bo. Bo bo to dukho prokash khai bile. Hwnkha hwnkhe tini nwng ang jotoni no slip of tongue wngwi mano. Nwng dukho prokash khaidi. Chini borok rok dukho manwi tongkha abono twi. Hwnkha hwnkhe jodi chwng norok jodi 24 hour ni bisingo jodi kunu abono twi dukho prokash khaiya hwnkha hwnkhe chwngbo chini dopha ba chini council ni bising tini chwng liable wngo. Hwnkhe chwng chini action chwng mana hanai, chini je raida tongo, raida twi chwng tamo khaiman chwng taisa achugwi decision mana hanai. Chwng media platform o samung khai tongo tini aswk bosor tongwi. AI atabukbo aswk development wngya kho je voice no AI bai convert khaimani, first of all. Second khai o jaga o je bo tongmani AI ni voice tamo oboni bai tini chwng jotono kok thumnai rok oro tongo. Hwnkhe o borokno bo same position, same look AI. Acha, jai hok, ang sao no abo according to Jacob statement, bo je YouTube o ba Facebook o boni rwkha, abo onujai se ang kokno sao. Abo jodi AI generate wngkha hwnkhe, nwng proman khaidi je obo AI, this is original. Abo se chini kok. Haiya hwnkha hwnkhe mone wngnai je nwng tei kaisa mithano khobna bagwi tei kaisa mitha sao. Abono society uansugwi nahanai. Omtwi kokno joto kom sao, aswkno kaham, aswkno mongol, ang mone khaio je obo close wngna dorkar obo. Obo close wngthu, chwng nono saka, chwng nono koyo, Chwng nono koinani kok ya, whatever chwng koio, jatini sarthe, dophani sarthe, je nwng abono delete khaidi ebong o chapter no close khaidi. Sir, kubui norok positive ba o thangnai nokni social, abo bisingtwi nokni team ni bisingtwi tamo hinwi sanai sir? Na, o jaga o chwng ta appeal narwkha, jate brihottor sarthe chini Tripura ni, Tiprasa ni bagwi, chini indigenous bagwi chwng unity nai tongo ba thansa nai tongo, bini sarthe chwng sakha, appeal narwkha, tabuk bol nini Donggor TV ni oro. Chwng appeal narwkha nokni swkango through mass media bo bono bujithok je chwng brihottor sarthe chwng bono request, Donggor TV no chwng request khai tongo. Ekta council Tiprasa hoda joto milokjak ekta committee bono request khai. Bo chhoto khato bepar ya. Pura somaj se bono koi tongo. This is bo belai ekta great bepar se. Bo bono bujithok. Sir, bo to khai 24 ghonta moddhe sai khe chwng Council of Tiprasa hoda due important hwnwi chwng chinta khainai. Chwng alochona sapekhe chwng tamo khaina khaiya, chwng bono uansuknai. Hambai jotono.